Kodi comrades, anthu akamati ndinu amisala, inu ndinu munthu woyipa, inu ndinu wopepera, kungolankhula kuja zimakhala anthu akupondereza. Anthu ndiyoti akupondereza ndithu. Kupondereza atu kumakhala pamene kuchitidwa chinthu chosayenera. Kutchulidwa zinthu zomwe suli zimene zozo anthu akutchula. Kumakhala kupondereza. Kupondereza sikuti munthu akutengere chuma chako chokha yayi. Kupondereza kumayimira zinthu zambiri. Nde anthu atikamana kuti mitu yawo sigwira. Anthu azimene apanga zinthu zabodza, anthu azimene apanga zinthu zimakhala ngati kuwapondereza chifukwa kuwatchula zinthu zimene iwo sali pa zimene zozo. Ndiye Mulungu amangoyang'ana kuti chomwe chidza kupange proof, chomwe chidza perekere umboni pamakhalidwe ndi zochitika zako, sakhala munthu wina wochoka patali, umakhala iweyo mwini wake. Limafika tsiku ndi nthawi yoti upange ulankhule zinthu kapena upezeke malo amene kupezeka kwako kumakhala umboni kuti simmakana lero mwapezeka pano mutiyankha zotani. Kupezeka kwako kuja umakhala umboni. Ndiye ngati kupezeka kwa kapati zolankhula za achibale athuwa, mungathe kuona kuti Malawi, ma demonstrations wopanga Malawi Shut Down Malawi, date 13 Mulungu wapanga shut down gawo lina la Malawiyo. Tinena pano gawo lina Malawi wapangidwa shut down kumwela, kumenso kukuchokera anthu ambiri m'dziko lathuli. Shut down. Namondwe sanangodzayimitsa zinthu kuti zintchito ziyime, watenganso miyoyo ya anthu. Is that not enough to be a shutdown? Ndi shutdown ya Malawi yonse chifukwa chona kuti kuyambira kuchitipa kukafika kunsanje nkhotakota mpaka mchinji, ndiye kuti chilichonse ngati dziko chayima, freezed, paralyzed, attention ya boma yachoka mbali zonse yapita mbali imodzi, chifukwa ndi thupi limeneli ngati chala kuphazi chikumva kupweteka, thupi lonse limamva kuwawa. Ngati diso likumva kupweteka, thupi lonse limamva kuwawa. Gawo limodzi la dziko la Malawi lakhudzidwa ndi namondwe, osati zangoyimitsa zintchito koma zatenganso imfa, zabweretsa imfa ndi kuonongeka kwa katundu. Misewu yakukoloka, nyumba za anthu zapita, katundu wa anthu wapita, miyoyo ya anthu yapita. Tikunena pano chiwerengero chikuvuta kuti tichitchule kuti amwalira ndi anthu angati, chifukwa ena sakupezekabe kuti kudali kuti. Madzi abwera usiku, anthu ena akugona. Mukaganizira vuto ngati limene lolo, munganene kuti ndi vuto loti tidikira Chakwera abwere kumene ali. Kodi Malawiyu ndi president Chakwera ngati? Kodi president Chakwera ndi bwana ngati? Ndi mtsogoleritu. Ndipo utsogoleri wake sikuti ungalepheretse munthu wina kukathandiza mzake pamene wakhudzidwa ndi mavuto chifukwa chona kuti mdziko muli president. Sikuti Amalawi tonse tingakhale khuma kusowa pogwira chifukwa cha president ali kunja. President yokumene wapitanso kalongosowa za miyoyonso ya Amalawi amene ali ku Malawi kuno. Mbuyo muno lapezeka vuto ngati ili ndi chifukwa choti president atukwanidwe. Kuli iyeyoko akanathamangira kumudzi akuona ngati ali pamunda poti angoponya khasu pasi kuyamba kuthamanga. Zomwe zikuonetsa kuti tikamati anthu angosagwira mitu amakana, ndiye Mulungu amangodikira tsiku limene udzapange zozelezeka zoti ngakhale nkhuku idzayikira umboni kuti iwe mutu wako sumagwira. Iweyo mutu wako sumagwira chifukwa umapota tsitsi, sochoti mutu monso muli zopotoka. Pa nthawi ngati he not supposed to take advantage kupanga preach
kapena kulimbikitsa zokhudza ndi demonstrations oti adzapange shut down Malawi woti wapangidwa kale shut down ndi nyengo. Akufuna shut down wakatani. Kusonyeza kuti mmene izi zachitika ku Blantyre zachepa koma zikachitika madera ena kumene Mulungu wazizembetsa. Tsono zikakhala kuti akachite boni kalindo kumene koko. Kuyelekedwa kususuka ndi zochitika. Koma nthawi ikwana yoti chauta Mulungu namalenga. He is going to expose them. Zonse zimene Amalawi timaganizira kumaona ngati ndi zabodza sizimachitika. Chauta awapanga expose awayika pa mtetete ndipo anthu tiwadziwe kuti awa zenizeni zake ndi izizi. Zikuyenda kuseliko zosonyeza kuti zikadatha kuapatsa mphamvu ndi chidwi choti tiyende za mademonstrations zisiye. Koma sakufuna kumva ulangizi wa anthu ena za mademonstrations zasanazipange. Ndeba chama timumayamba kufa ndi nkhutu. Nthawi ndi chaka mwezi ndi tsiku loti anthu ayaluke exposed pa zonyasa zimene akhala kupanga masiku awiri atatu apitawo. Umaona ngati kuti chaka chino ndi mmene titapange mbiri. Zinatengera Farao makani ndi kudzikweza kuti mpakana akamire pa nyanja. Koma Mose mmene ankabwera sanabwere kudzachita ndewo ndi Farao. Anabwera ndi mawu odekha aulangizi ndi omuchenjeza. Akanakhala ngati Farao adadzichepetsa ndi kuona ukulu wa Mulungu, nkhani mmeneji akadathera mchipinda chomata Farao ndi Mose zikadatha sizikadafika poti wina akamire pakati pa madzi. Koma Farao ankaziona kukula kwa mphamvu zake ndi kutamika kwake. Anafuna kuti chilichonse chikachitike pabwalo aliyense akachione chikuchitika kuti iyeyo apitirire kutamandidwa. Nthawi yake imakhala imene, limakhala tsiku, limakhala nthawi, mwezi, chaka, exposed. Anthu ndi kudzalemba mabuku a history. Adalipo auje, anali amakani ndi odzimva, padali pa date yakuti adapanga zakuti zidatere zotsatira zake. Koma mwina zidachitika chonje zikhoza kukhala bwino kuti in the future our forthcoming generations asadzapezeke anthu oyipitsa mayina a zinthu ngati awawo. Chifukwa activism panopo ikuoneka ndi chinthu opanda pake. Olweyo takhala ndi maganizo oti ufuna uyambe akupanga activism, umaganiza kawiri katatu kuti kodi sindiyaluka ngati imene akuyalukira aujeni aja, kapena anthu sandiona kuti ndine mmodzi ngati aujeni aja. Kuyipitsa ntchito imene ili ndi mbiri yabwino, ntchito zimene zathandiza kusintha zinthu zambiri pa dziko lapansi pano, activism. Lero afuna kumene kwatsala kumene sikunadutse namondwe, akadutse iwo akaononge mabizinesi anthu, akadutse iwo akaononge chuma cha anthu, akadutse iwo akaonongetse miyoyo ya anthu. Uku kunyengo za ununga kale zimene zonse zikwakwana bonika lino. Let him go ahead. Anabera ndrama za anthu masiku apitawo ndi zino tupita ku nsanje likathandiza anthu akhudzidwa ndi ngozi za madzi osefukira. Mpaka pano ku nsanje Kalindo sana kafike. Mpaka pano tikunena pano Kalindo ku nsanje sana bwereko. Lero tikumva zoti winiko akufuna chithandizo cha mabungwe apite ku Blantyre ku Chirobwe. Komanso achakwera kumene ali kwathamange kumudzi kwachitika ngozi. Are we all 20 million people in Dubai? Tonse tapita ku Emirates. Why can't he start ndi ndrama zimene amatolera mwa anthu zicha? Kutulutsa zochepa zimene ali nazozo apite ku Chirobwe kuti mve zoti he's feeding others. Kapena he's providing shelters kwa anthu amene avutika. Amati iye amafera Malawi, nkhondo amenyaja ndi Malawi. Malawi ito abavutika afuna kuferedwa. Aluza katundu, aluza miyoyo, aluza chuma chawo. Akufuna wina wake awafere. Osapita bwanji kumeneko. Ndi mavuto anje amene mmaona kuti ndi mavuto akulu amene ndi mafuna kuti muike mutu wanu panjanje mwafera Malawi oposa awawo. Musatikwanepo apa ngati mwatopa ingoyambanisa masayiro aja tinkakukondani ndi madrama aja zinali bwino.